Etu video toh suwali khan nimite ase. Apni khan etu chokra dikhi ase na? Tai pra tai nijor la girlfriend ke morai dise koise. Etu incident toh Indore te hua laga ase. Etu chokra laga naam toh Piyush ase koise. Tai tai laga girlfriend toh alag mota khan logot te berai ase ne koi kena suspect kuri thaki kena ek din tai laga room te tai laga girlfriend ke toh loi kena jaise. Ena loi jai kena room bhitor te tai laga girlfriend ke toh tai morai dise. Ena morai dia piche te tai muthu khai kena bohi thaki kena aro etu dead body logot te biya kam bi kurise. Ena kuri kena tai polai ja toh police khan pra dhurise. Ketia police khan pra tai ke dhuri kena anise, ena ana time te manu khan pra tai ke hudise, "Apni nijor la girlfriend te apni ki karne morai dise?" koi kena. Ena huda time te etu chokra pra koise, "Ki hoise hoise? Etu jani kena apni khan ki kuribo?" koi kena, alop bi bhoi nakhai kena, face bi ekdam kacha kacha koi kena, manu khan ke jawab bi ena deraise. Etu pra suwali khan ke aji moi kobole mon hua toh, apni khan bahar te olai kena kam kuri kena ase, aro kam kura jaga te mota khan bishi log pai ase koi kena, takhan logot te misha mishi relationship te najabi. Eke takhan kena ase etu jani lobi, takhan ki la type la manu ase etu jani lobi. Ena najani kena apni khan misha mishi relationship te jaise, manu khan logot te koile toh ki jane, ahibo laga din te etu nishina hadsa toh apni khan ke bi hobole chance ase. Etu pra apni khan kot jaga te kam kurile bi hushiar pra thakibi, aro relationship ke najai ke 10 bar bhabna kuri lobi, aro takhan ke janibole koshish kuribi ake.